la sura ho wetter ninian, la sura ho buat sira ka matéria ninian ne'ebé boot, tanba ne'e buat ne'ebé rohan-laek, labele suka. Nia hakerek hela istória ida-ne'e ho ninia bei. Maibé nia sai hanesan orgullu ida ba povu Ermera. Katak hotu-hotu bele mai ne'e, depois da base. Sira ba rai ne'e langsung loke. Dulu hela hati. I kuandu señór Tomás Gonçalves hanesan bupati konvida tiha nia tuur mai iha kraik. Nia mai bele haree bele sete, nia fila fali mai hela. Nia hamutuk ho Nino Konis Atana, Komandante Bula. Ninia maluk sira ne'ebé la'o lokál. Ba hotu-hotu ne'ebé ita dehan apoia hatene atu nune'e subar hela iha ai-laran ne'ebá, hotu-hotu bele hatene. Labarik sira iha ne'e halai ba tabik tan ne'e atu nune'e bele kontinua rezisténsia ida-ne'e. Ita dehan buat sira-ne'e hotu ita la sura ida. Ne'ebé hamutuk ho ita-boot sira hotu iha ne'e, obrigadu ba imi-nia disponibilidade atu mai fó omenajen ba nia iha ne'e. Dala barak tebes, kuandu ha'u asiste veteranu ida mate, no ita lori nia tama sai fatin sira-ne'e. Ba sede ida-ne'e, ba ida-ne'e, ba fatin ida-ne'e. Hanoin dehan katak ida-ne'e la justu ida. Buat ne'ebé justu mak ohin ita-boot sira halo iha ne'e, ita-boot sira hi'it an mai fó omenajen ba nia iha ne'e fatin ida-ne'e. Ha'u hanoin dehan katak ita bele kombina, atu nune'e kumpulan mate ne'e lemorai, atu ba dignifiká nia, kalau ita dignifiká an nia. Ita kombina atu nune'e misa la mate iha ne'e hotu-hotu bele mai halo poezia ka, halo diskursu ka, halo saida de'it. Iha uma ida ne'ebé nia moris hanesan sarani, no uma ida ne'ebé nia mai dala ikus nia fila ba Maromak hanesan sarani. Iha ne'e uma espirituál ida ne'ebé ita bele mós lori ita ninia omenajen sira hotu-hotu. Ho neon, ho laran, ita halo iha fatin ida-ne'e atu nia bele fila ba orasaun ida. Ita duké ema ne'e mate tiha mak ita lori tama sai kantor, buat ne'ebé ha'u sente dehan katak ha'u la kontente ho buat ida-ne'e. Lubuk barak sei mós iha ne'e hela. Ha'u hanoin dehan katak ita presiza tau buat ne'e, atu bele fulan tan ema sira-ne'e. Husik sira mate, ita bá dignifika nia, se nia uma ne'e klop liu, ita dignifika nia iha uma kreda laran di'ak. Ne'e ita hotu-hotu presiza iha konsensu ida ba ita-nia. Tanba ema be ne'e, dala barak nia sei moris ne'e, ita la prakata to'o ho nia ida. Ita la presta omenajen ida devida. Ohin nia sei moris, kuandu nia mate, kuandu mak ita presta, problema ya. Presta ba ohin nia sei moris, presta. Maun Lere tuur hela ne'e, maun Tama tuur hela ne'e, maun Aluk sira tuur hela ne'e, veteranu sira barak, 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 sira hela ne'e, avó Nana mak hela kotuk ba. Hotu-hotu ne'e, ha'u hanoin katak ita presta ba sira ne'e, ohin nia ne'e. Sira kuandu sei moris hanesan ne'e, ita dala ruma, ita-nia ibun ne'e fo'er, ita tolok, ita hateten an, ita kompara, ita ne'e kompara, ita ba. Depois to'o mate ona mai ita hakur-hakur, ita mós tenta. Keta sai povu ingratu. Sai povu ida ne'ebé hahi'i erói sira ne'e, hahi'i wainhira sira sei moris. Sira mate tiha ona ne'e, mak ó bá hahi'i folin lai. Tanba sira-ne'e fó an ba rai ida-ne'e, fó an ba rasik-an ida-ne'e, sira suka lai. To'o ohin loron sira sei hela nafatin ho ita iha ne'e. Ha'u sempre dehan ne'e osan-mean iha ita-nia leet. Iha osan-mean ne'ebé ita bele hatún tiha nia to'o iha fosa kuak ne'ebá ne'e, nia osan-mean nafatin hela nakfila tiha ba porkaria ida. Iha osan-mean. Ne'ebé labele uza média sosiál, labele uza buat sira ne'ebé banal ne'e atu banaliza erói sira ne'ebé sei moris hela iha ita-nia leet. Ita dignifika sira bainhira sira sei moris. Mai ita hahisi hanesan sira-ne'e surat moris ne'ebé rai ita-nia Na'i Maromak fó mai ita hanesan prezente. Ita bá ne'e, seluk la mana la nina foin mak liu daudaun ba. Amu Dom mak iha hela ne'ebá, hein hela de'it Maromak nia laran fuan. Ne'ebé ita dehan katak ema sira ne'ebé só book ba daudaun, book ba daudaun. No ita sira ne'ebé jerasaun foun ne'e, ita la paham tebetebes, ita la hatene signifika erói sira iha ita-nia leet. Mai hahú husi momentu sira hanesan ne'e. La'ós mate ona mak ita mai hakru'uk, lae. Ema sei moris ne'e ita hakru'uk. I hakru'uk ida tebes nian. La'ós hakru'uk tanba kos-kos, lae, hakru'uk tanba pozisaun, lae, hakru'uk tanba polítika, lae. Hakru'uk tanba nia soe duni atu ita. Evanjellu ida ohin ne'e, loke ita-nia neon, ita-nia laran atu dehan katak rahun di'ak. Maromak lalehan ho rai ida ne'ebé subar tiha buat sira-ne'e, neon matenek ida-ne'e ba ema boot, matenek sira. Hodi haklaken ba ema ki'ik. Ki'ik ida mak mate hela ita-nia. Iha momentu ikus hanesan ne'e, ba ita hotu-hotu dehan obrigadu ita fó neon ba. No segunda palavra ne'ebé ita tenke dehan deskulpa. Katak wainhira ó sei moris, ami la tau matan ba ó, ami la identifika ó hanesan ida ne'ebé ó soe. Obrigadu ba Partidu Demokrátiku ne'ebé hatama ha'u dudu ba iha kadeira sira ne'ebá. Maske ha'u dudu ba iha ne'ebá ne'e, ha'u dudu la ko'alia buat ida. Ha'u dudu ninia prezensa, ninia dignidade ne'e ko'alia. Ha'u hein katak depois de nia, partidu ida-ne'e sei hanoin nafatin katak iha ema ida ne'ebé dala barak ita dignifika nia, ou dala barak ita utiliza nia. Hanesan indivíduu ida, hanesan dignitáriu ida, iha ita-nia leet. Atu nune'e povu Ermera ne'e bele hahi'i ita. Ha'u dudu ho ninia maluk sira hotu fila ona. Mai ita tane istória ida ne'ebé sira hakerek hela, sira-nia sakrifísiu, sira-nia Deus, sira-nia hakarak rasik ida ne'ebé ohin loron hakarak ida-ne'e la iha. Hakarak ida-ne'e xoke malu de'it. Hakarak ida-ne'e la rezolve problema. Hakarak ida-ne'e sai iha polémika boot iha ita-nia leet. Maibé hakarak sira-ne'e ha'u ne'e ohin ha'u dehan. Se iha rai ne'e iha parlamentu nian, nia votu sira-ne'e labele muda buat ida iha rai ne'e. Iha lalehan ba ha'u hanoin katak nia bele tulun ita atu bele muda. Hamutuk ho erói sira seluk ne'ebé la'o uluk tiha ona husi dalan ida-ne'e. Nia hakmatek. Eternidade ho tempu ne'e nunka hasoru malu. Tempu nunka perdua ita. Tempu lori ita mai to'o iha ne'e. Lori ita mai to'o iha ne'e. To'o iha momentu ida-ne'e. Ne'ebé nia hakat sai ona tempu, nia bá ona eternidade. Ita bele halo eternidade ida-ne'e mosu iha ita-nia. Wainhira istória ida ne'ebé sira hakerek, ita tane aas, ita dignifika parte istória ida-ne'e. Ho ita-nia hahalok, ita-nia lala'ok polítika ninian ne'ebé la'o ba oin. Haksolok katak iha momentu sira hanesan ne'e, sé-sé de'it hakat mai. Ita haluha tiha ita-nia antagonismu sira, haluha tiha ita-nia diskrepánsia de ideolojia, de atu ha'u bele la'o ba. Tuirmai atu introdús hela, tanba saida mak saudozu halo tiha ne'e. Iha mós diskusaun lubuk ida ho igreja, atu lee de'it naran liu tanba ita tempu. Ita introdús balu hela amu iha ne'e. Relevánsia amu, ho família, ita tetu hamutuk ho Estadu, ami halo sementara nia iha ne'e, oinsá ba oin Estadu nia hanoin hanesan ne'ebé Jardín Heróis Patukeiru hotu mak ita hotu-hotu, se Estadu hanoin dehan katak nia masu-ain ida, kolabora ho família, tinan 5, ita lori ba tau iha fatin ne'ebé mak Estadu identifika ona. Tuirmai, hanesan lori família nia naran, atu hato'o hela ami-nia lamentasaun ka ami-nia hanoin ruma ba Estadu, tanba governu ida agora ne'e, governu iha aman veteranu sira mak sei ukun hela. Ne'ebé ami husi rejiaun 4, oan ho família atu husu de'it primeiru, buat barak ami la husu. Família Dudu nian ne'e, família ida ne'ebé Dudu organiza ba harii rejiaun 4, to'o mate hotu, família ne'e ema buta huruf mak barak. Mas agora sira-nia oan mós sai vítima nafatin ba Estadu ida agora. La hetan servisu, lei ida. Husi uma lisan ne'e tomak. Ami haree husi parte leten ne'ebá, aman sira dala ruma nia oan kuandu te'es baga ruma liu. Mas kuandu família Fernandes, Ernesto Fernandes nia, Dudu nian kuandu te'es baga iha Ermera ne'e dala ruma la liu. Padahal ita halo buat barak liu hela ema. Ne'ebé ami hanesan hato'o hela de'it ba aman veteranu sira, oinsá ita-boot sira-nia hanoin ba família Ernesto Dudu nian. I segundu, ami atu hato'o tan, tanba militár ne'e, ami hakarak atu lakohi ne'e Estadu rekoñese ne'e de'it ami-nia alin na'in hira ne'e, rua ka tolu ba ne'e tenke iha militár ne'e para atu nune'e asegura ami-nia aman nia naran ne'ebé iha militár ne'e. Se aman sira hanoin. Ida seluk, ami mós hakarak atu husu. Iha rejiaun 4 ha'u hatene katak aman sira, aman veteranu sira hatene. Dudu ne'e mak sé, ita-boot sira hatene. Ami la husu buat barak ba Estadu. Ami lakohi dehan Estadu mak loke ami-nia bikan laran. Ami-nia aman hanorin ami katak dehan labele husu. Buka mak bele fó hanahan rasik. Ida-ne'e mak husu ba Estadu, hakarak ami hakarak rekomenda de'it, Estadu sei hanoin. Iha sei karna ko'alia iha média dehan katak se nia halo tiha ne'e mak Estadu la rekoñese ne'e, di'ak liu husu toba, toba iha ne'ebá mak la problema. Tanba nia alin sira ne'ebé mate hodi harii rejiaun 4, até agora nia haruka hakoi iha uma de'it. Lakohi lori ba iha Jardín Heróis. Ne'ebé ami rekomenda ida tuirmai ne'e, ami hakarak nia isin bele mate mós, ita-boot sira, hanesan governu, tau took nia estátua ida iha rotunda Liksa, dalan ba Liksa nian, Tibar ne'e, para oan ami haree de'it mak nia oin mak to'o ona, la presiza atu to'o ona. Ida-ne'e ami rekomenda, buat itu tanba, buat importante mak ami hakarak nia isin lolon ne'e, ami halo hamriik ne'e ba, feen ho oan ami laran metin katak, ami-nia aman bele mate mós, para nia lori nia la hatene lee no hakerek mós, nia mós asuwa'in ida iha rai Timor. Ida-ne'e mak ami rekomendasaun. I segundu, atu rekomenda hela ba Konsellu Veteranus, keta halo toos prosesu ita-nia luta-na'in sira-nian. Hanesan Sambal nian, to'o Avó Nana tun rasik mak rezolve. Oinsá imi halo prosesu ne'e mamar para atu fasilita nia osan pensaun vitalísia, ou pensaun sira seluk ne'e bazeia ba lei, atu nune'e bele ajuda ba nia feen ho oan, transferénsia ne'e mamar, labele halo toos. Tanba ita Estadu Timor ne'e, nia prosesu toos liu. Ida hatene lais liu, ida la hatene kleur liu. Ne'ebé ita presiza tau hanoin hamutuk atu hadi'a. Se Estadu mak ita dada buat hotu-hotu hanoin kurai sete, ida oin ne'e susar ba ita. Nasaun hotu la'o ba oin rasik. Ida ikus liu, lori família oan-kiak, agradese no ita-boot sira-nia tulun no ita-boot sira-nia prezensa, ohin loron marka prezensa iha fatin ida-ne'e, ami-nia fuan buat ruma mak fó ba imi labele. Buat sira ita halo mai iha loron tolu ne'e, família atende aman sira ladún di'ak karik, lori família feto faluk, ami husu deskulpa i obrigadu, i obrigadu. Apá Dudu, iha situasaun sira ida difisil, nia hamriik fila fali para atu liuliu prosesu konstrusaun da pás. Iha situasaun ne'ebé ke difisil, nia sempre fó mensajen para ita bele konstrui fila fali nasaun ida ne'ebé ke bele hakmatek, bele la'o ba oin. I nia mós, Apá Dudu mós konvida sira sorin mai ne'e, ne'e mak halo estátua ida, ne'ebé maka atu halibur sira rekonsiliasaun ne'ebé maka halo iha Ermera. Ne'e simboliza para ita nafatin kontinua ida-ne'e nafatin ba oin. I Estadu rekoñese deklarasaun sira ne'ebé ke família ohin halo i orienta ba Sekretáriu Estadu para atu bele haree saida maka Estadu ida-ne'e bele halo, i liuliu ba Feto-Faluk sira oan-kiak, i liuliu mós ba veteranus em geral. Ita nafatin ne'e komitmentu, ne'e komitmentu Estadu nian, para ita nafatin dignifika, tau iha fatin ne'ebé ke merese ba lutadór sira hotu. I dala ida tan, ita hotu-hotu lakon, Estadu lakon, Apá Dudu la fó uma-mutin, la fó osan-mean, la fó rikusoin. Maibé nia husik hela nasaun ida, Estadu ida, ne'ebé ke livre, i nia husik hela ninia lala'ok, ninia dixiplina, ninia haka'as an, ninia totalidade. Ida-ne'e rikusoin ida ne'ebé maka sei fó ba oan sira, sei fó ba família, i sei fó ba Ermera, i sei fó ba Timor-Leste nafatin. Ita hotu-hotu lakon liuliu Ermera, maibé fiar katak veteranus ne'ebé ke sei iha, ho joven sira ne'ebé ke agora daudaun tutan, hamutuk para atu reforsa nafatin Ermera i Timor-Leste, ita hotu hamutuk para atu nafatin dignifika, fó lisaun ne'ebé ke nia husik ne'e, ita pratika para ita implementa nafatin la'o ba oin. Dala ida tan, governu karik iha buat ruma ne'ebé ke falla ba família ou ba veteranu sira, hakru'uk husu deskulpa ba ida-ne'e. Obrigadu. respeita ami konvida Exelénsia Nai Loloos. Di'ak. Di'ak, tempu ba karreira remata ona, tanba ne'e ho respeitu konvida fila fali, fila fali, fila fali, fila fali. Ami konvida Sua Exelénsia, Eis-Primeiru-Ministru, Primeiru Governu, no Sétimu Governu Konstitusionál, Rufino, por favor, Respeita ami konvida eis-titulares, oitavu soberania sira hotu, ne'ebé mak marka prezensa ne'e, por favor, ho respeitu mós ami konvida membru do Parlamentu Nasionál, halo favor, ho respeitu mós ami konvida